Kitab Adab Kehidupan dan Akhlak Kenabian, yaitu kitab ke-10 dari Rubu, Adat Kebiasaan, dari Kitab Ihya Ulumuddin. Segala pujian bagi Allah yang menjadikan tiap-tiap sesuatu. Maka dibaguskan Allah kejadian dan susunannya. Dianugerahi Allah adab kesopanan kepada Nabi Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dibaguskan Allah pengadab kesopanannya. Dibersihkan Allah sifat-sifatnya dan akhlak budi pekertinya. Kemudian, dijadikannya pilihan dan kekasih Allah. Dianugerahi Allah taufik untuk mengikutinya, bagi orang yang dikehendaki Allah kebersihan akhlaknya. Diharamkan Allah dari berakhlak dengan akhlaknya, bagi orang yang dikehendaki Allah kerugian. Kiranya Allah menganugerahi rahmat kepada penghulu kita Muhammad, penghulu rasul-rasul, dan kepada kaum keluarganya yang baik dan suci. Kiranya Allah menganugerahi kesejahteraan yang banyak kepada mereka sekalian. Amma ba'du, selanjutnya, maka sesungguhnya adab kesopanan anggota badan zahiriyah adalah tanda adab kesopanan anggota badan batiniyah. Segala gerakan anggota badan adalah buah yang terguris di dalam hati. Segala amal perbuatan adalah hasil dari budi pekerti. Adab kesopanan adalah saringan ilmu pengetahuan. Segala rahasia hati adalah tempat pembibitan dan sumbernya segala perbuatan. Segala nur rahasia ialah yang memancar kepada segala anggota badan zahiriyah. Lalu dihiaskannya, ditampakkannya dan digantikannya segala yang tiada disukai dan yang jahat dengan segala yang baik. Barang siapa tiada khusyuk hatinya, niscaya tiada khusyuk segala anggota badannya. Barang siapa tiada dadanya itu lobang nur ketuhanan, niscaya tiada mengalir atas anggota badan zahiriyahnya, keelokan adab kesopanan kenabian. Sesungguhnya aku berazam untuk menyudahkan rubu, adat kebiasaan, dari kitab ini, dengan suatu kitab yang menghimpunkan segala adab kesopanan kehidupan. Agar tiada sukar bagi pelajarnya, mengeluarkannya dari semua kitab-kitab ini. Kemudian aku melihat tiap-tiap kitab dari rubu, adat kebiasaan, telah mengisikan sejumlah adab kesopanan. Maka aku merasa berat untuk mengulangi dan kembali mengutarakannya. Karena meminta diulangi itu berat, dan jiwa itu telah menjadi tabiatnya, bermusuhan dengan yang diulang-ulangi. Maka aku berpendapat bahwa aku akan menyingkatkan pada kitab ini, kepada menyebutkan adab kesopanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan akhlak budi pekertinya yang dinukilkan daripadanya dengan isnad hadits. Maka akan aku susun dengan baik, dengan terkumpul pasal demi pasal, dengan dibuang tiada disebut isnadnya. Supaya berkumpul padanya bersama adab kesopanan itu, pembaruan dan pengokohan iman, dengan penyaksian akhlak budi pekerti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia, yang disaksikan akan satu persatunya dengan yakin, bahwa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu yang termulia makhluk Allah Ta'ala, yang tertinggi kedudukan dan teragung derajat. Maka bagaimana pula dengan kumpulan segala adab budi pekerti? Kemudian, aku tambahkan kepada menyebut akhlaknya itu, dengan menyebutkan kejadian pribadinya. Kemudian menyebutkan mukjizat-mukjizatnya yang sahih hadisnya. Supaya adalah yang demikian itu melahirkan keutamaan akhlak dan sifat, dan mencabutkan sumbat ketulian dari telinga orang-orang yang ingkar akan kenabiannya. Kiranya Allah Ta'ala menganugerahkan taufik untuk mengikuti penghulu rasul-rasul tentang akhlak, hal ihwal dan segala ajaran agama lainnya. Sesungguhnya Allah Ta'ala yang menunjukkan jalan bagi orang-orang yang kebingungan dan yang memperkenankan doa orang-orang yang melarat. Pertama-tama,
marilah kami sebutkan penjelasan pengajaran pengadaban oleh Allah Ta'ala akan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan Al-Quran. Kemudian, penjelasan kumpulan dari kebagusan akhlaknya. Kemudian, penjelasan sejumlah dari adab kesopanan dan akhlaknya. Kemudian, penjelasan perkataan dan ketawanya. Kemudian, penjelasan akhlak dan adab kesopanannya mengenai makanan. Kemudian, penjelasan akhlak dan adab kesopanannya mengenai pakaian. Kemudian, penjelasan kemaafannya serta mampu menuntut balas. Kemudian, penjelasan kemarahannya dari apa yang tiada disukainya. Kemudian, penjelasan kesantunan dan kemurahan hatinya. Kemudian, penjelasan keberanian dan keperkasaannya. Kemudian, penjelasan kerendahan hatinya. Kemudian, penjelasan rupa dan bentuk tubuhnya, kejadiannya. Kemudian, penjelasan kumpulan mukjizat-mukjizat dan tanda-tanda kebenarannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Penjelasan, pengajaran pengadaban oleh Allah Ta'ala akan kekasih dan pilihannya Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan Al-Quran. Adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam banyak merendahkan diri dan bermohon. Selalu meminta pada Allah Ta'ala supaya menghiaskannya dengan kebagusan adab dan kemuliaan budi pekerti. Ia mengucapkan dalam doanya, "Wahai Allah Tuhanku, baguskanlah kejadianku dan akhlakku." Dan beliau mengucapkan, "Wahai Allah Tuhanku, jauhkanlah aku dari akhlak yang munkar, budi pekerti yang tiada baik." Maka Allah Ta'ala memperkenankan doanya, untuk menepati firman-Nya, "Asa wa Jalla, mendoalah kepadaku, niscaya ku perkenankan permintaan kamu itu." S40 Al-Mukmin ayat 60. Maka Allah Ta'ala menurunkan kepadanya Al-Quran dan diberikan Allah pengajaran adab kesopanan dengan Al-Quran. Maka akhlaknya itu Al-Quran. Sa'ad bin Hisham berkata, "Aku masuk ke tempat Aisyah, diridai Allah Ta'ala ia kiranya dan bapaknya Abu Bakar Lalu aku bertanya kepadanya tentang akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu ia menjawab, "Apa engkau tiada membaca Al-Quran?" Aku menjawab, "Ada." Lalu sahut Aisyah, "Adalah akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu Al-Quran." Sesungguhnya Al-Quran mengajarkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adab kesopanan, ialah seperti firman Allah Ta'ala, "Hendaklah engkau pemaaf dan menyuruh mengerjakan yang baik dan tinggalkanlah orang-orang yang tidak berpengetahuan itu." S7 Al-A'raf ayat 199. Dan firman-Nya, "Sesungguhnya Allah memerintahkan menjalankan keadilan, berbuat kebaikan dan memberi kepada kerabat-kerabat dan Allah melarang perbuatan keji dan perbuatan munkar dan kedurhakaan." S16 An-Nahl ayat 90. Dan firman-Nya, "Dan bersabarlah menghadapi apa yang menimpa engkau, sesungguhnya sikap yang demikian itu masuk perintah yang sungguh-sungguh." S31 Luqman ayat 17. Dan firman-Nya, "Tetapi, siapa yang sabar dan suka memaafkan, sesungguhnya hal yang demikian itu termasuk pekerjaan yang dilakukan dengan hati yang teguh." S42 Asy-Syura, ayat 43. Dan firman-Nya, "Sebab itu, maafkan mereka dan berilah mereka kelonggaran. Sesungguhnya Allah itu menyukai orang-orang yang berbuat kebaikan kepada orang lain." S5 Al-Maidah ayat 13. Dan hendaklah mereka suka memaafkan dan berlapang dada. Tiada kamu suka Allah akan memberikan ampunan kepada kamu. S24 An-Nur ayat 22. Dan firman-Nya, "Tolaklah kejahatan itu dengan cara yang sebaik-baiknya, sehingga orang yang bermusuhan antara engkau dengan dia,
akan menjadi teman yang setia. S41 Fusilat ayat 34. Dan firman-Nya, dan yang sanggup menahan marahnya, serta orang-orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebaikan kepada sesamanya. S3 Ali Imran ayat 134. Dan firman-Nya, jauhilah kebanyakan purbasangka kecurigaan karena sebagian dari purbasangka itu dosa. Dan janganlah mencari-cari keburukan orang dan janganlah mengumpat satu sama lain. S49 Al-Hujurat ayat 12. Tatkala pecah gigi depan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan luka mukanya pada perang Uhud, sehingga darah mengalir atas mukanya, ia menyapu darah itu seraya bersabda, bagaimana bisa menang suatu kaum yang mewarnakan muka nabinya dengan darah, sedang nabi itu mengajak mereka kepada Tuhannya. Dirawikan Muslim dari Anas, maka Allah Ta'ala menurunkan ayat, tiadalah engkau mempunyai sesuatu dalam perkara itu sedikitpun. S3 Ali Imran ayat 128, untuk pengajaran keadaban kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada yang demikian. Contoh-contoh pengajaran keadaban yang seperti ini, dalam Al-Quran tiada terhingga jumlahnya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itulah maksud pertama dengan pengadaban dan pengajaran akhlak. Kemudian daripadanya memancarlah nur kepada seluruh makhluk. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memperoleh pengadaban dengan Al-Quran. Dan mengajarkan pengadaban itu kepada makhluk dengan Al-Quran. Karena itulah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, aku diutus untuk menyempurnakan budi pekerti mulia. Telah diterangkan dahulu pada adab bersahabat. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajak manusia supaya gemar pada budi pekerti yang baik, dengan apa yang kami bentangkan dahulu pada kitab latihan jiwa dan pemurnian budi pekerti. Maka tiada kami ulangi lagi. Kemudian, tatkala Allah Ta'ala telah menyempurnakan akhlak budi pekertinya, maka Allah Ta'ala memujikannya. Allah Ta'ala berfirman, dan engkau sesungguhnya mempunyai akhlak yang tinggi. S68 Al-Qalam ayat 4. Maha suci Allah Ta'ala, alangkah agung urusannya, dan alangkah sempurna nikmatnya. Kemudian, perhatikanlah kepada merata kasih sayangnya dan besar kurnianya. Bagaimana ia memberi, kemudian memuji. Ia yang menghiaskan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan akhlak mulia, kemudian mengatakan yang demikian kepadanya, dengan firman-Nya, dan engkau sesungguhnya mempunyai budi pekerti yang tinggi. S68 Al-Qalam ayat 4. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menerangkan kepada manusia bahwa Allah Ta'ala menyukai akhlak yang mulia dan memarahi akhlak yang buruk. Ali Ra berkata, alangkah herannya orang Muslim. Datang kepadanya saudaranya Muslim pada suatu keperluan. Lalu ia tiada melihat dirinya berhak berbuat kebajikan kepada saudaranya itu. Jikalau ia tiada mengharap pahala dan tiada takut kepada siksaan, sesungguhnya seyogialah baginya bersegera kepada akhlak yang mulia. Karena akhlak yang mulia itu adalah diantara yang menunjukkan kepada jalan kelepasan. Lalu seorang laki-laki bertanya kepadanya, adakah engkau dengar yang demikian dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Ali Ra menjawab, ada dan lebih baik dari itu, yaitu tatkala dibawa kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tawanan perang dari suku Tai'in. Lalu berdiri seorang budak wanita dalam tawanan itu, seraya berkata, wahai Muhammad, jikalau kiranya engkau berpendapat untuk melepaskan aku dan tidak mencaci orang-orang Arab yang masih hidup disebabkan aku, maka sesungguhnya aku itu puteri penghulu kaumku.
Sesungguhnya ayahku menjaga apa yang perlu dijaga. Ia membebaskan orang tawanan. Ia mengenyangkan orang yang lapar. Ia memberikan makanan, memperkembangkan ucapan salam, dan sekali-kali tidak menolak orang yang meminta sesuatu hajat keperluan. Aku adalah anak Hatim At-Tai. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Hai budak wanita, itu sebenarnya adalah sifat orang mukmin. Kalau sekiranya ayahmu muslim, niscaya kami bacakan, rahimahullah, sekiranya Allah mencurahkan rahmat kepadanya. Lepaskan wanita ini. Sesungguhnya ayahnya menyukai budi pekerti yang mulia. Dan Allah Ta'ala menyukai budi pekerti yang mulia." Lalu bangun berdiri Abu Bardah bin Niyar, seraya berkata, "Wahai Rasulullah, Allah menyukai akhlak yang mulia." Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Demi Allah yang nyawaku dalam kekuatannya, tiada masuk sorga selain orang yang bagus akhlak." Dari Mu'az bin Jabal, dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang bersabda, bahwa Allah mengelilingkan agama Islam dengan budi pekerti yang mulia dan amal perbuatan yang baik. Di antara amal perbuatan yang baik, ialah bagus pergaulan, mulia perbuatan, merendahkan diri, memberikan yang baik, menyerahkan makanan, mengucapkan salam, mengunjungi orang Islam yang sakit, orang baik dia itu atau orang fasik, mengantarkan jenazah orang Islam, baik bertetangga dengan orang yang engkau bertetangga orang Islam dia atau orang kafir, memuliakan orang tua Muslim, memperkenankan undangan makan dan berdoa padanya, memaafkan, mengusahakan perbaikan di antara manusia, bersifat murah hati, mulia jiwa, pemaaf, memulai dengan salam, tahan dari kemarahan, memaafkan dosa orang yang menjauhkan apa yang diharamkan oleh agama Islam, yaitu permainan, perbuatan salah, nyanyian, alat permainan semuanya, semua alat permainan yang bertali dan mempunyai lobang, cacian, kedustaan, bakil, loba, tidak bercakap-cakap, mengicuh, menipu, lalat merah, suka menceritakan kekurangan orang, jahat hubungan, memutuskan silaturahim, buruk akhlak, takabur, angkuh, sombong, mencemarkan nama baik orang, merasa tinggi diri, bersifat keji dan berbuat kekejian, dengki, buruk hati, menengok nasib, durhaka, permusuhan dan perbuatan aniaya. Anas berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tiada mengajak kepada nasihat yang baik, melainkan telah diajaknya kami dan disuruhnya kami kepada nasihat yang baik itu. Dan ia tiada menyerukan tentang penipuan atau ia bersabda tentang sifat kekurangan, atau ia bersabda tentang sifat buruk, melainkan ditakutkannya kami dan dilarangkannya kami dari yang demikian. Untuk itu mencukupilah ayat ini, sesungguhnya Allah memerintahkan menjalankan keadilan dan berbuat kebaikan. S16 An-Nahl ayat 90. Ma'ats berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mewasiatkan aku dengan sabdanya, "Hai Ma'ats, aku mewasiatkan engkau dengan bertakwa kepada Allah, benar pembicaraan, menepati janji, menunaikan amanah, meninggalkan khianat, menjaga tetangga, mengasihani anak yatim, lemah lembut perkataan, memberi salam bagus amal perbuatan, pendek angan-angan, harus kuat keimanan, memahami Al-Quran, mencintai akhirat, merasa rusuh hati dari hal perhitungan amal, hisab amalan, dan merendahkan diri. Dan aku melarang engkau memaki hakim, atau mendustakan orang yang benar, atau mentaati orang yang berdosa, atau mendurhakai imam yang adil, atau merusakkan bumi. Dan aku mewasiatkan engkau dengan bertakwa kepada Allah pada tiap-tiap batu, kayu dan tanah. Dan engkau datangkan taubat bagi tiap-tiap dosa.
Taubat rahasia dengan rahasia dan yang terang dengan terang. Demikianlah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan adab kepada hamba-hamba Allah dan mengajak mereka kepada akhlak yang mulia dan adab kesopanan yang baik. Penjelasan, sejumlah dari kebagusan akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang dikumpulkan oleh sebahagian ulama dan dipetiknya dari hadis-hadis. Berkata sebagian ulama itu adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manusia paling penyabar, manusia paling berani, manusia paling adil, manusia paling menjaga diri. Tiada sekali-kali tangannya menyentuh tangan wanita, yang tiada dimilikinya selaku budak atau ikatan perkawinan atau wanita itu mahramnya yang haram dikawini. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manusia yang paling pemurah hati. Tiada bermalam padanya uang dinar dan dirham. Kalau ada kelebihan sesuatu dan tiada didapatinya orang yang akan diberikan kepadanya dan tiba-tiba datang malam, niscaya ia tiada pulang ke rumahnya, sebelum terlepas uang itu daripadanya, kepada orang yang memerlukannya. Ia tiada mengambil dari apa yang dianugerahkan oleh Allah, selain untuk makanan setahunnya saja, apa yang mudah diperolehnya dari tamar kurma kering dan syair bentuknya seperti padi. Selebihnya diletakkannya pada sabilillah. Tiada orang yang meminta sesuatu padanya, melainkan diberinya. Kemudian ia kembali kepada makanan tahunannya yang disimpannya. Maka diutamakannya daripadanya. Sehingga kadang-kadang ia memerlukan lagi sebelum habis tahun, kalau tidak datang sesuatu yang lain kepadanya. Adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menempel sandalnya, menampal kainnya dan mengurus tentang kepentingan keluarganya. Beliau memotong daging bersama keluarganya. Beliau adalah manusia yang sangat pemalu. Tiada tetap pandangannya pada muka seseorang. Beliau memperkenankan undangan budak dan orang merdeka. Beliau menerima hadiah, meskipun seteguk air atau sepaha arnab kelinci, dan membalas hadiah itu dan memakannya. Beliau tidak memakan harta sedekah dan tiada merasa sombong untuk memperkenankan panggilan budak dan orang miskin. Beliau marah karena Tuhan dan tidak marah untuk dirinya sendiri. Beliau menjalankan kebenaran, walaupun kemelaratannya kembali kepadanya sendiri atau kepada sahabat-sahabatnya. Dikemukakan kepadanya, supaya meminta pertolongan orang musyrik, untuk orang musyrik. Sedang beliau dalam jumlah yang sedikit dan memerlukan satu orang, yang akan menambahkan bilangan orang yang ada bersamanya. Beliau menolak dan bersabda, "Aku tiada akan meminta tolong dengan orang musyrik." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapati seorang dari sahabat-sahabatnya yang utama dan pilihan, terbunuh di antara orang-orang Yahudi. Maka beliau tiada mengepung Yahudi itu, dan beliau tiada menambahkan di atas pahitnya kebenaran. Akan tetapi beliau berikan diat kepada yang terbunuh itu 100 ekor unta. Dan di antara sahabat-sahabatnya ada yang memerlukan benar seekor unta yang akan dipergunakannya untuk menambah tenaganya bekerja. Adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengikat batu atas perutnya. Sekali dari karena lapar dan sekali karena beliau makan apa yang ada. Beliau tidak menolak apa yang diperolehnya, dan tidak menolak makanan halal. Kalau beliau memperoleh tamar, tanpa roti, beliau makan. Kalau beliau memperoleh makanan panggang, beliau makan. Kalau beliau memperoleh roti gandum atau syair, beliau makan. Kalau beliau memperoleh makanan manis atau air madu, beliau makan. Kalau beliau memperoleh susu, tanpa roti, beliau mencukupkan dengan yang demikian. Dan kalau beliau memperoleh buah semangka atau buah kurma yang belum kering,
beliau makan. Beliau tidak makan dengan duduk bersandar dan tidak atas meja. Sapu tangannya ialah kedua telapak kakinya, maksudnya abis makan, tangan itu disapu pada telapak kaki. Itulah sapu tangannya. Beliau tiada kenyang dari roti gandum 3 hari berturut-turut, sehingga beliau menemui Allah Ta'ala wafat, karena mengutamakan orang lain dari dirinya sendiri. Tidak karena kemiskinan dan tidak karena kekikiran. Beliau berkenan hadir pada walimah perkawinan. Beliau mengunjungi orang-orang sakit dan menghadiri pada jenazah-jenazah. Beliau berjalan sendirian di antara musuh-musuhnya, tanpa pengawal. Beliau manusia yang paling merendahkan diri, tawadu, dan paling tenang dengan tidak menyombong. Paling bijak berbicara dengan tidak berpanjang-panjangan. Paling baik kegembiraannya. Beliau tidak terganggu oleh suatu pun dari urusan dunia. Beliau memakai apa yang diperolehnya. Sekali beliau memakai baju kurung besar, syamlah. Sekali beliau memakai baju kurung bikinan Yaman. Dan sekali jubah bulu. Apa yang beliau peroleh dari pakaian mubah, pakaian yang boleh dipakai, dipakainya. Cincin beliau perak, dipakainya pada jari manis yang kanan dan yang kiri. Diikuti di belakang dalam perjalanan oleh hambanya atau oleh orang lain. Beliau berkendaraan apa yang mungkin. Sekali kuda, sekali unta, sekali bagal berwarna kelabu, sekali keledai dan sekali berjalan kaki telanjang, tanpa kain selendang, tanpa serban dan tanpa peci. Beliau mengunjungi orang-orang sakit sampai kebahagiaan kota Madinah yang terjauh. Beliau suka kepada bau-bauan, dan tidak menyukai bau yang kurang baik. Beliau duduk bersama orang-orang miskin dan makan bersama-sama orang miskin. Beliau memuliakan orang-orang yang mempunyai akhlak utama. Dan beliau berjinak-jinakan hati dengan kaum Bang Sallallahu Alaihi Wasallam dengan berbuat baik kepada mereka. Beliau menyambung silaturahim tanpa melebihkan orang yang lebih utama dari mereka. Beliau tiada membekot seseorang, maksudnya bermasam muka dan tiada bercakap-cakap. Beliau menerima halangan dari orang yang berhalangan kepadanya. Beliau bergurau dan tidak mengatakan, kecuali yang benar. Beliau ketawa tanpa terbahak-bahak. Beliau melihat permainan yang mubah. Tiada beliau menantangnya. Beliau berlomba-lomba dengan keluarganya. Orang meninggikan suaranya kepada beliau, maka beliau sabar. Beliau mempunyai unta yang bersusu banyak dan kambing. Beliau minum bersama keluarganya dari susunya. Beliau mempunyai hamba sahaya laki-laki dan perempuan. Tiada beliau meninggi dari mereka pada makanan dan pakaian. Tiada waktu beliau yang berlalu pada bukan amalan karena Allah Ta'ala atau pada perbuatan yang tidak boleh tidak demi kebaikan dirinya. Beliau keluar ke kebun-kebun sahabatnya. Beliau tiada menghina orang miskin karena kemiskinannya dan kelemahannya. Beliau tiada takut kepada raja karena kerajaannya. Beliau ajak si ini dan si itu kepada Allah, ajakan yang sama. Allah Ta'ala telah mengumpulkan baginya perjalanan hidup yang utama dan kebijaksanaan yang sempurna. Beliau itu umi, tiada pandai membaca dan menulis. Beliau lahir di negeri yang bodoh, jahiliyah, dan padang pasir Sahara, dalam kemiskinan, mengembala kambing, yatim piatu, tiada mempunyai bapak dan ibu. Maka beliau diajarkan oleh Allah Ta'ala semua akhlak yang baik, jalan yang terpuji, berita orang-orang yang dahulu dan orang-orang yang kemudian, jalan kelepasan dan kemenangan di akhirat, kegemaran dan keikhlasan di dunia, melazimi berbuat yang wajib dan meninggalkan yang tidak perlu.
Kiranya Allah menganugerahkan taufik kepada kita untuk mentaati perintah-Nya dan bersenang hati mengerjakannya. Amin, ya Rabbal Alamin. Penjelasan, sejumlah yang lain dari adab kesopanan dan akhlak budi pekerti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antara yang diriwayatkan oleh Abul Bakhtari, ialah berkata para sahabat, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tiada memaki seseorang dari orang mukmin dengan suatu makian, melainkan beliau jadikan kafarat dan rahmat bagi makian itu, untuk orang tersebut. Beliau tiada sekali-kali mengutuk wanita dan pelayan dengan sesuatu kutukan. Ada orang mengatakan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana beliau dalam peperangan, kalaulah engkau kutuk mereka, wahai Rasulullah. Maka beliau menjawab, sesungguhnya aku diutus untuk rahmat dan aku tidak diutus untuk mengutuk. Adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila diminta mendoakan atas seseorang muslim atau kafir, secara khusus, atau secara umum, niscaya beliau berpaling dari doa atas orang itu, kepada doa bagi kebaikan orang itu. Beliau tiada pernah memukul seseorang dengan tangannya, kecuali memukul pada jalan Allah Ta'ala. Beliau tiada sekali-kali menaruh dendam dari sesuatu yang diperbuat orang kepada beliau, kecuali melanggar kehormatan agama Allah. Tiada sekali-kali apa yang diminta beliau memilih di antara dua urusan, melainkan beliau pilih yang termudah. Kecuali ada padanya dosa atau memutuskan silaturahim. Maka adalah beliau manusia yang amat terjauh dari yang demikian. Tiadalah datang seseorang kepadanya, baik orang merdeka atau budak laki-laki, budak perempuan, melainkan beliau bangun berdiri untuk memenuhi hajat keperluan orang itu. Anas berkata, demi Allah yang mengutusnya dengan kebenaran, tiadalah sekali-kali ia bersabda kepadaku tentang sesuatu yang tiada disukainya, dengan mengatakan, mengapa engkau perbuat? Dan tiada pernah istri-istrinya mencaci aku, kecuali terus ia bersabda, biarkanlah dia. Sesungguhnya itu adalah dengan suratan dan takdir dari Allah. Dan para sahabat itu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tiada menghinakan suatu tempat tidur. Jikalau telah dibentangkan tikar untuknya, niscaya beliau tidur. Dan jikalau tiada dibentangkan, niscaya berbaring di atas lantai. Allah Ta'ala telah menyifatkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau dibangkitkan dalam Taurat pada bahagian pertama, baris pertama, yaitu firman-Nya, Muhammad itu Rasul Allah, hambaku yang pilihan, tiada suka marah, tiada kasar hatinya, tiada berteriak di pasar-pasar. Ia tiada membalas kejahatan dengan kejahatan. Akan tetapi ia memaafkan dan berjabatan tangan. Ia dilahirkan di Makkah, berhijrah ke Tabah, Madinah, dan kerajaannya di Syam, Syria. Ia berkain sarung di atas pinggangnya. Dia sendiri dan orang-orang yang bersama dia, para sahabatnya, itu penjaga Al-Quran dan ilmu. Ia berwudhu membasuhkan anggota badannya. Begitu pula sifatnya dalam Injil. Di antara akhlaknya, ialah ia memulai salam dengan orang yang ditemuinya. Dan siapa yang bersoal jawab dengan beliau, karena keperluan, niscaya beliau sabar menyabar dengan orang itu. Sehingga beliaulah yang pergi. Dan apa yang diambil seseorang dengan tangannya, maka beliau melepaskan tangannya, sebelum orang yang mengambil itu melepaskan tangannya. Apabila beliau bertemu dengan salah seorang sahabatnya, maka beliau memulai dengan berjabatan tangan musyafahah. Kemudian, beliau mengambil tangannya, lalu menjerjakkannya. Kemudian memegangnya erat-erat. Beliau tiada berdiri dan duduk, kecuali dengan zikir kepada Allah.
tiada seseorang yang duduk pada tempatnya, di mana beliau sedang salat, melainkan beliau meringankan, mencepatkan salatnya. Dan terus menghadapi orang itu, seraya bertanya, apakah engkau mempunyai keperluan? Apabila orang itu telah selesai dari keperluannya, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kembali lagi kepada salatnya. Adalah kebanyakan duduknya, beliau menegakkan kedua betisnya dan memegang dengan kedua tangannya di atas kedua betis itu, menyerupai kain yang mengikatkan. Tiada dikenal tempat duduknya dari tempat duduk sahabat-sahabatnya. Karena di mana saja ada tempat duduk terluang, terus beliau duduk di situ. Tiada pernah sekali-kali beliau memanjangkan kedua kakinya di antara para sahabatnya, sehingga tiadalah menyempitkan dengan kedua kakinya itu akan seseorang. Kecuali tempat itu lapang, tiada sempit. Kebanyakan duduknya menghadap kiblat. Beliau memuliakan siapa saja yang masuk ke tempatnya, sehingga kadang-kadang beliau bentangkan kainnya untuk orang yang tiada hubungan kefamilian dan susuan di antara beliau dan orang itu, di mana orang itu akan duduk di atas kain tersebut. Beliau mengutamakan untuk orang yang masuk ke tempatnya, dengan kasur yang di bawah duduknya. Kalau orang itu enggan menerimanya, niscaya beliau berazam bercita-cita, sehingga orang itu memperbuatnya. Dan apa dipilih oleh seseorang, melainkan orang itu menyangka bahwa dialah orang yang termulia pada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan kepada tiap-tiap orang yang duduk padanya, bahagian dari wajahnya yang mulia. Sehingga tempat duduknya, pendengarannya, pembicaraannya, kelemah lembutan kebagusannya dan penghadapannya, adalah bagi orang yang duduk itu. Dalam pada itu, majelis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah majelis yang bersifat malu, merendahkan diri dan amanah penuh kepercayaan. Allah Ta'ala berfirman, maka dengan rahmat Allah, engkau bersikap lemah lembut kepada mereka dan kalau kiranya engkau berbudi kasar dan berhati bengis, tentulah mereka akan lari dari keliling engkau. S3 Ali Imran ayat 159. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memanggil sahabat-sahabatnya dengan kunyah mereka, karena memuliakan mereka dan menarikkan hati mereka. Dan beliau memberi gelar kunyah bagi orang yang tiada mempunyai kunyah, gelar yang didahului dengan perkataan Abu atau Ummu. Lalu beliau memanggil dengan kunyah yang diberikannya. Beliau memberikan juga gelar kunyah kepada kaum wanita yang mempunyai anak, dan wanita-wanita yang tiada beranak, beliau mulai memberikan kunyah untuk mereka. Beliau memberikan gelar kunyah kepada anak-anak, maka lemah lembutlah hati mereka. Adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam manusia yang terjauh dari kemarahan dan yang paling lekas merelai sesuatu. Beliau manusia yang paling menyayangi manusia, manusia yang terbaik bagi manusia dan manusia yang paling bermanfaat bagi manusia.